ឃើញសារលោកហ៊ុនសែនសារអីហ្នឹងយើងជាថាមេដឹកនាំបែបហ្នឹងមិនមែនជាមេដឹកនាំដែលគួរជាទីគប់ចិត្តគួរជាទីពេចពេលគួរជាទីចាប់អារម្មណ៍ទេបងប្អូនជនជាតិមេដឹកនាំគម្រាមកំហែងមេដឹកនាំតែងតែធ្វើបាបប្រជាពលរដ្ឋធ្វើបាបអីហ្នឹងគឺជាមេដឹកនាំអសោជាមេដឹកនាំធម្មតាគេហៅថាជាឃាតករកថាបានហ្នឹងដោយសារយើងមើលឃើញព្រឹត្តិការណ៍នេះកន្លងមកគឺមានការស្លាប់មនុស្សនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាជាច្រើនករណីផងដែរដូច្នេះមេដឹកនាំខ្លះក៏ជាឃាតករសម្រាប់ខ្មែរផងដែរយើងដឹងហើយតែលោកហ៊ុនសែនក៏ជាមេដឹកនាំបាត់ដៃប្លាឈាមមេដឹកនាំដែលពាក់អាវខ្មៅសេះសល់ពីរបបពលពួតមករហូតប្រមាណធ្វើជាមេដឹកនាំក៏ជាការកលល្បិចជាយុទ្ធវិធីរបស់គាត់គឺក៏មិនដែលធ្វើជាមេដឹកនាំបានដោយឡើងតាមស្របច្បាប់ដោយការគ្រប់គ្រងពីប្រជាពលរដ្ឋតាមច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញទេវាចឹងគាត់តែងលើកឡើងថាគាត់ធ្វើធំបានឡើងជានាយករដ្ឋមន្ត្រីបានគឺដោយសារការប្រើប្រាស់អំពើហិង្សាហើយនិងការប្រើប្រាស់អាវុធគំរាមកំហែងអីនេះដែលបានអាចធ្វើគាត់កាន់អំណាចដល់ថ្ងៃនេះខ្ញុំប៉ុន្តែហើយព្រឹត្តិការណ៍ជាច្រើនបងប្អូនតាមដានតែជាពិភពលោកនឹងគឺច្រើនណាស់ដែលយើងបើសិនតែអ្នកដែលចាប់អរំអំពីព័ត៌មានអន្តរជាតិគឺមើលឃើញទស្សនវិជ្ជាច្រើនទីនឹងមិនជាពិសេសគឺតំបន់អាស៊ាននៅពេលបច្ចុប្បន្នគឺអាស៊ានកំពុងតែរីកដុះដាលអាស៊ានកំពុងតែជំរុញចម្រាស់គ្នាមួយចំនួនតាមសមុទ្រតាមអីជាពិសេសយើងមើលឃើញចុងក្រោយនេះគឺសមាជិកអាស៊ានមួយចំនួនពីចិនទៅគុំតូចិនហើយសមាជិកប្រទេសអាស៊ានទាំង10ទាំងមួយប្រទេសនេះពីចិនងាកទៅគុំតូចរបស់គុំនេះច្រើនជាងរបស់ស្រីនេះពីចុងក្រោយនេះបាទអរគុណបាទសូមអរគុណលោកប្រមុខបេតដែលមានការចំណាប់អារម្មណ៍ពាក់ព័ន្ធនឹងនយោបាយនៅក្នុងស្រុកក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងក៏ដូចជានយោបាយនៅក្នុងឆាកអន្តរជាតិបាទជាបន្តក៏សូមគ្រប់ជើងលោកសាដាតម្ដងលោកសាដាតយ៉ាងណាហើយរស់នៅម៉ាឡេស៊ីមានសុខទុក្ខយ៉ាងណាហើយពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ហាសុខភាពអីយ៉ាងណាហើយហើយក៏សូមផ្ដាំផ្ញើសួរសុខទុក្ខបងប្អូនខ្មែរអ៊ីស្លាមយើងទាំងអស់ដែលបានរត់ភៀសខ្លួនទៅនៅក្នុងប្រទេសម៉ាឡេស៊ីហើយចង់ប្រាប់ថាមានការនឹករលឹកនិងមិនផ្លិចនៅអ្វីៗដែលយើងធ្លាប់បានបង្កើតឡើងជាមួយគ្នាបាទសូមគោរពស្ដាប់ពីនៃថ្មីជួយបាទសំឡេងផងតិចអត់នេះបាទជំរាបសួរបងប្អូនជំរាបជាតិនិងទីស្នេហានិងជាទីរាប់អានជាពិសេសបងប្អូនខ្មែរដែលនៅនេះនិយាយសមត់នឹងបងប្អូនខ្មែរកំពុងតែរស់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាផងដែរតោះទៅនេះបងប្អូនខ្មែរដែលកំពុងតែរស់នៅក្នុងប្រទេសម៉ាឡេស៊ីពីពិសេសពួកយើងក្នុងនាមជាជនជាតិខ្លួនពួកយើងពិតជាមានការលំបាកក្នុងការរស់នៅដោយអាប់ណាក់ខ្លួនជាមួយប្រទេសគេដែលយើងពុំមានគេហៅថាការងារធ្វើប្រកបដោយគេទាមទារនិងគេហៅថាពុំមានចឹងហើយការដែលយើងធ្វើការនេះពិបាកដែរហើយប្រសិនបើយើងធ្វើការឬមានក៏អាចរកពេលវេលាណាមួយឡើងដើម្បីជួយឲ្យគេទូដើម្បីអញ្ចឹងមកទេបានទេដោយសារតែនៅប្រទេសនេះគេទីឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាធ្វើការគឺមិនឲ្យយើងជប់សម្រាប់តែតិចគឺគេឲ្យយើងធ្វើដែរគេមិនឲ្យយើងសម្រាប់ជាការណាសាសម្រាប់ទៅថាការងាររបស់គេគឺគេក្នុង basic basic មានន័យថា3វេន3វេនហ្នឹងគេចែកជា3ក្រុមនៅក្នុង24ម៉ោងអញ្ចឹងដំណើរការរបស់គេគឺ24ម៉ោងតែប្រទេសយើងគិតយើងនៅក្នុងប្រទេសខ្មែរគេតែ basic គេតែ1វេនការដែលគេធ្វើការ1វេននេះគឺខាតកម្លាំងទី1ខាតនឹងគេហៅថាផលិតផលដែលផលិតយើងគិតថាកាលណាយើងធ្វើ1វេនតើក្នុង1វេនគឺ8ម៉ោងយើងចែកជា3គឺ24អញ្ចឹងយើងបើសិនបើយើងចោលនៅការនៅដែលគេហៅថាការផលិត8ម៉ោងស្មើនឹង16ម៉ោងទៀតយើងបានផលិតតើរួចចាក់ខាតយ៉ាងណាគេអញ្ចឹងហើយមិនមែនការរំលោភសិទ្ធិមនុស្សទេនេះគឺជាការចែកវេទិការបស់អញ្ចឹងគេដូរចឹងក្នុងរយៈពេលមួយអាទិត្យនេះគេដូរទៅព្រឹកក្នុងរយៈពេលខាងមុខយើងដូរទៅថ្ងៃក្នុងរយៈពេលខាងមុខទៀតយើងដូរទៅយប់អញ្ចឯងដូររោចឹងនេះគឺចំណុចមួយចំណែកឯប្រទេសកម្ពុជាយើងអត់បានដូរអត់បានថែមម៉ោងហ្នឹងគឺឲ្យប្រទេសជាតិយើងខាតដែលគេហៅថាខាតនៅអីរោគប្រាក់ចំណូលយើងគិតថាក្នុងរោគចាក់មួយបើយើងគិតរោគប្រាក់ចំណូលមួយវិនាទីស្មើនឹងប្រមាណជានៃរោគចាក់300រោគចាក់ជាងអញ្ចឹងនៅប្រទេសកម្ពុជាយើងអត់មានការងាយធ្វើឲ្យប្រទេសយើងខាតដែលគេហៅថាការប្រាក់ចំណេញចំណុចអ្វីដែលយើងសំខាន់ដែលយើងកំពុងតែពិចារណាគ្នានៅក្នុងពេលនេះគឺយើងបែរទៅរកផ្នែកនយោបាយដែលគម្រាមកំហែងនិង
អាចមានការបាក់លោកដែរទីពេលប្រកាសអាកំពុងតែការនីតិវិធីទៅតាមគេមិនគម្រាមកំហែងទីគេឲ្យយឺតបន្តិចបន្តិចដើម្បីស្ថាបនានិងការបញ្ជាមតិដើម្បីរិះគន់ដើម្បីរកកន្លែងចំណោះមួយដែលល្អប៉ុន្តែនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងបែរជារដ្ឋមន្ត្រីចាំតែគេហៅថារដ្ឋមន្ត្រីចាំតែគឺរដ្ឋមន្ត្រីតែមិនស្របច្បាប់ការដែលប្រទេសប្រជាដែលថាធ្វើរបៀបនេះការគម្រាមកំហែងទៅលើសកម្មជនលួចលោករ៉ូបេតបានវិជាអមបានគឺ ការគម្រាមកំហែងតាមតាមមូលដ្ឋានតាមបណ្ដាគេហៅថាតំបន់វាក៏តំបន់វាកាត់មកយកធ្វើឲ្យការគម្រាមធ្វើឲ្យមនុស្សមិនខ្លាចទេហើយដើម្បីធ្វើឲ្យមនុស្សជាមិនខ្លាចក្នុងរបបបីក្នុងរបបប៉ុលពតរបបប៉ុលពតមិនខែគម្រាមតែខែសម្រាប់អនុវត្តតតចឹងហើយរបបមិនខែអនុវត្តសម្រាប់ដែរប៉ុន្តែមិនបានសម្រាប់ដូចរបបប៉ុលពតមកជាពោគេគេចោតតែបើយើងមិន មិនធ្វើតាមអង្គការគេចោតតែខ្មាំងហើយគេយកទៅសម្លាប់ចោលប៉ុន្តែរបបហ៊ុនសែនក៏ព្រៀបៀកព្រៀបៀកឬក៏បពុលប៉ុនដែរប៉ុន្តែគេអត់សូវសម្លាប់គេគេបែរជាចាប់ដាក់គុកដើម្បីឲ្យអន្តរជាតិហ្នឹងក៏ទៅសារគេថាគេនឹងមិនបានសម្លាប់ទេប៉ុន្តែនៅទីក្រោយខ្នងគេលោកសម្លាប់ក្រៅច្បាប់ក្រៅប្រព័ន្ធច្បាប់គេលោកវាយដំលោកវាយទីក្រោយប៉ុន្តែបើមិនចោះចូលជាមួយគេបើមិនយឺមិនបំរើគេគេចោតថាយើងហ្នឹងជាជនដែលប្រ
dương đây thì ta đại dương quay mình đúng chứ có thứ ba mình đúng không bị sạch mình đúng ta là mình đúng tới ca tới ta biết sạch ta chưa mình đúng tới ta mình sạch không ca rồi nơi tới ta mình sạch không ca mình chạy tới ta mình sạch không ca tuột bàn được chặt bài tới ta mình sạch không ca tự tuột chụp này tới ta mình sạch không ca chưa sạch tới quên tới bẹt ở tới bằng sửa bả thì hai chưa lập tới ca là bao mình chẳng mình đúng mình đây mà không có cái này viên để chưa tập tài cứ tới ca tự là bao thì hai tới ca tự tuột chụp này tới ca tự tuột đây hai ta đầm này chúng thóc bàn cái hai ta môi tiếp như thóc cầm cù cứ à cũng như trong bàn cứ à cái hai ta ẩm nai à đài cái mọi anh ấy đài cái hai ta sập nang nó bao dương thì cái này hơi chưa chuẩn bị mũi đài à thứ ai mình luôn cả là dùng thứ bạc lắng cả rước bom rác cả lắng tôi vì anh cái hai ta là vô ba chỉ kia là vô ba chỉ kia cả là dương à vô bay dương cầm riêng có không ca cái hai ta trong miền đây thì hai miền đây sập nang thì cả cũng rất ai đồng lại mình luôn cứ là cứ lúc cứ à bất tích trơ ca à trơ ca mình nuôi trơ ca à sắt chẳng nuôi trơ ca à miên là cái hay ta sinh ai vô chẳng gì con tai nó không bất tích muối đây là cái hay ta mình chưa lươn đứa con à miên mình nuôi à lục công cha mình ngu ở thời cha sao cha cứ cái thứ bạn đi đam bay cùng đi cùng hai đam bay ăn nuôi nó khai tại sao ta à bất tích muối trong ban kiếp chưa lươn lúc ra tại dương group ai đam lai chưa lươn mình nuôi group ai đam lai chưa lươn chấm này mình chia ai đam lai chưa lươn à thông chiên mình nuôi ai đam lai chưa lươn sát sanh vô bát tho ari yết tho ni ha chiu chấm nước đài bát tim đài bồ đà bát tim chiu lương tim cũng đẹp ơi bát tai sông cát bát sa lục sanh mình tích bẹ bòn bát sa lục sanh vậy ta bị bát tim bát chi thập tai bát tim mà chấm nước này kí miền cà ri chấm ran nước kí đo đồng lai từ lư thôn thiên một nu đo đồng lai từ lư cá chè đằng trong đo dụng của chôn đấy chứ cho lục sanh mới tập bát tim campuchia dương cứ mỗi tháng ngày kí kịch ta bị long xe kêu sập văng hay miền cà bạc ơi thằng nam nhiên châu mau có cất có kinh mình tại bọn nó thế bay tập hiệp đại chi mây đặc non trong bối cảnh bị chi nó lăng ở vị ca sa thì nặng đòn nát có bao sủng đầy pil sủng đầy hàng xa tớ bao cả thua thằng ở đi vì ai bẩn đô rồi có chỉ chết tận nát với ở dù của chân không ai vì chẳng mấy đấy lục ra xong chuyện bà chưa bao cồn chúng nó đây là lúc khác mình lại bàn được mà nhỉ cứ chưa chúng nó mui đây vì hai thằng mây đặc non mà có mây đặc non đây không biết là đánh hai thằng châu rồi là đây còn đây à miễn chế tận nạp đó miễn chế tận nạp miễn cầm đất mình lo ca bật tết thì mua được mui ca na à dương thư chữ mai cái thư chữ ơi cái cục rồi cái ca na dương bằng hai nhỏ vậy cứ côn lượng tiếp an đôi chữ nơi cái nông mà cung sa là bao nhiêu chẳng côn ca mong nơi không cung sa là bao nhiêu ca na ơi ơi cháu côn cháu ơi thật côn thật à ơi ra vườn xa cứ côn ra vườn xa đôi chẳng này chẳng hơi cái nông bật tết thì mua được mui chưa cái bị giặt cái nông bị giặt thì mui về mui nông ca kẹp tự nhiên ca kẹp đường thờ vân ca kẹp mà đây nhà à nó bay nhập vào bụng như hơi chỉ chụp được môi chưa ở sùng cung không ai các thẻ pi thẻ đồ đạp thẻ tới cái nông ẩn dung là ta chụp chu một nạ môi đại cục bụng tại các đang nơi trong cái tịch mày đại sao tại mấy được nó chỉ ở ở ban chu sơn là chơi chơi hàng ngày chẳng hơi thưa ở bay môi tam một cơ chất thưa ở bay môi mình ban kết pi à ở phải giao thì chỉ bảo thôi mình ban kết pi bảo kết pi và chụp phải chỉ bảo thôi này pi sức nó bảo chỉ bảo thôi này ai đêm nay từ nơi chiếc xe đầu tay ai đêm nay từ nơi chân yun thì hơi chỉ chụp được môi đại
lục ba xâm phạm chính quyền đại mình còn trốn nhẹ luôn hai đồng tôm đang luôn kết tha ta lục con sai lo rứ có ta lục con này cũng cùng tại cái chu pi khmai rứ con tai lang liêm làm tam chiêng khao liêm do dùn mà chu mùi à chiêng đập mưa nè hai ni hai chi ni hai chi kết na đại là ta trở lại bị chi chi quyền khmai rứ dương cấp bui dương cấp nông liêm dương chi khmai dương cấp bung cùi bà rom nhau mấy ta lục con sai bàn à con kra đây khmai cao sắp cùng bút nam ao tự dùn không dương với cao sắp cùng bút nam ta cam co cao su cam co ở đây trong ca bao nhiêu lúc dốc mai tu thui ca của mà nè bao dương kết tha duôn thui ca ô thì đi và thân bao nhiêu màu đọc dốc đây của mày tu đánh cái video chụp đọc điện nè từ chụp duôn co phá thai đằng này vẫn tại ở với đây dương cục phong tại dốc cái cục đại dương cục phong đại bà rom ta con duôn đại ca nữ con duôn mọc chiêu cho cao su nữ của tịch mai đại đại ca đại cho mai lúc ai khai chỉ chú đứa con khai chỉ mày đi bên trong cồn chú chân nó khai chỉ mày hai ca đã thư chỉ khai chỉ mày đi nơi bên là kỳ group ở dụ bắt nào kỳ đồng viên sẽ bắt nào kỳ được bắt nào có đánh khuẩn kỳ được bắt nào dọc tiếp đây dương kèm mùl group không ai dương mình bàn tiếp vì chúng nó như kỳ không ai thích ra cho ta bị bàn đối thật bàn đối sợ bài ai bằng út ở đây lương sang thà đừng bằng út à lương ở đây cho hai ta lan bằng út tẹt bay một ôt nơi anh chỉ thấy là các việc các bậc thầy giảng ở sầm rập cái chi bộ rốt khmai ôn cha khmai đọc tây ôn cha khmai cũng cùng các cao chuẩn luận cao cũng cùng tây do cùng rung tam đại cùng bước các loại đạo bộ cái hai ta bộ bạc ra ban bộ đại cái hai đạo mới cùng đứt cùng đứt là khmai dùng như thế chỉ chuẩn luận mũi đại như cùng cùng tây tam đàn ta hai đạo với ban chỉ sắp kết rất kia cứ buôn một bậc thầy đọc một bậc thầy gran hai đạo với ban ban dương một trong chỗ thứ ca chuẩn mũi nâng bộ cái hai ta cái ca cùng đi cái ca đi to cô to chạy tới dương thư ca ban con tay ở vây đà cho chết bọc của dương dương bên trong an con trai chúng nó rồi à cao bọc ớt miên còn lại thư ca ớt miên là cái ra à khơi màu cao bọc khơi tè à bạc này khơi ta cạp chạy nó ca sầm lập nó ca cũng đi cùng hai ta lúc khi còn lại chết thợ à ca cũng đi cùng hai anh mới cạp lập đâu đấy thì hết chi miên ta ca ca cũng đi cùng hai ca thứ ba tôi tụng bụng lên từ lư à ở chi bộ rap đi vào ca tiếp xong con còn lại nha cứ ca ngữ thô cứ còn lại như này ca ngữ phải chăng cứ còn lại như này này mà nó đôi khi ban lượng mình mà nó không bị sạc mà nó miên bị chăn đấy bị chăn nhà yên sản lập cái sạc với bên ban cái thì sạc cái này dương vai bia dương đầm vai đầm đọt thẻ bia cứ sạc đang nó khá gì con tay mà nó mình bàn thì mà nó cứ miên prai nhà miên bị chăn nhà yên chạy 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 đang chỉ hai chỉ chúng nó mua đại cầm tung cái à thứ ở cái mai dương mình bàn cho cái tục đại hai mình bàn kết bị phật bây giờ chúng nó à bị tiêu diệt đưa con trai chúng nó rồi hai ở với đây chạm bạch bằng phật cái mai dương mình nhận lực hay cái hay ta chấp lịch chứ chứ mà những cái chuyện ta chấp lịch à chẳng yêu tho yun ban một cái bạn của chị chuẩn ban một cái cái nào bạn chị chuẩn còn tại cái mà những bạn cái ta yun ban một cái nào bạn chị còn nào bạn chị chuẩn đi yun à tôi chỉ nhận miền côn miền đây ta miền đây miền côn bảo mày miền đây ta giống mấy miền đây à chị yêu một phần mẹ cả à chị yêu một phần mẹ cả cái một phần mẹ cả nó kêu chị yêu à ao côn đầu à yun đàn bàn mà tụi con mày anh ấy chỉ nói những cái chuyện đó là cái hàng ta cái mà yêu ở từ chăm ở từ vì cha nào về chừng này hai chúng nói đây à rồi sao cục công ta sao rồi sao chừng này đi cứ rồi bắt cô hôn à ai cô đi cục công tài à do cái chi bộ rock mai thôi chỉ khai hay mình ban kết vì vẫn phải do cái chi bộ rock mai thì cứ ở với đây kết cứ nhẹ na à cái hai ta trong tro âm na cha cha bảo cái âm na cái hai cùng riêng cùng hai bảo cái cứ cái ai đầm lại thì nó được chỉ vốn vì bảo cái vì kết thì cái là à cô đi à đẹp từ cả cùng riêng cùng hai cái nặng vì sự bài chất vì những mùa nơi trong mai cần đặt ra đặt ra tại mấy đồng ngon đồ dương khi mình ban thả quạt dừa mình ban khmai rồi còn mình khmai thì ai bằng con cái thứ này từ quốc ca đây là một này bà con đi cứ là ca một ca câu chuyện bạc cứ là đòi ca bạc cho nó cái dài ca phi này phi một cái cùng ca chỉ một cái bảy thay một con phải cho nó phi con một cái bảy anh thấy ca đây là ca đây là đồng này thì cứ ca tê âm này ca tê âm này ta là cam chiến khảo ca là cam chiến khảo đi thứ ơi thông luôn khmai mình sọt bạc đi hay ông ta chỉ là mình bớt đi ở đất nông phục lục là chỉ bớt đi chỉ tập tài mình ban từ school và bớt đi mai chỉ bớt đi chỉ nhiều lần tây hồ lục hơn mình chỉ nhiều lần tây cứ bỏ đi cứ chỉ nhiều lần tây cứ đỏ xong đại lai ta như khảo tập nào bà sông bên trong bên trong sân lục sạ và sông chun từ lục ôn bùn bệt mà đỏ lục ôn bùn bệt lục ôn ban lư hơi rồng rau dẹp bê phần man thằng ngày trong cầu đi cứ miền xa sầm lên mũi đây là chỉ ba nhóm phim cơ thể chỉ chết tận nay bỏ cả nắp chỉ chôn mình chơi mau đầm bay à bằng bạc mà đây à sẽ cầm cho nội bài nông mùa than được nét hà chết mà chúng sinh thiết bà mẹ con đằng xa à pra lô đầm bay tiếc ai đằng xa chênh môi vây mùi nhóm trăng ai được bọn vô bên chạp à râm mẹ con đằng xa ni thả tớ
hết ấy bán chi robot đặc nom đòi ông côn đi bên tranh xa này mất trong kia tana cứ ta bộ đi khác rồi có bộ đi khăn hay bảo bộ đi khác rồi khăn chẳng ai nộp bộ bên chạy thì mua là hai tích và xong xong công trình của mình ta xong ba xuống lên rồi. Và con bóng ôn hôm nay tụ tiền sẽ có lúc vì cho nên nhưng tay tay bàn tụ tù xa đi tăng bí lúc con xe nơi chỉ nhìn dựa rộng trây tăng bí lúc con xe nơi chỉ cử xuân cao bỏ rộ tê hay tăng rộng trây rồi bỏ khả nạp bạc bí chân vì cho nên tiết có thlop cầm riêng cầm hay nạc lai cầm riêng cầm hay do không bắt thao là cái việc hay cho cô là say ấy nó từ từ cái việc hay từ lời bị chia bỏ từ lời đôi chia mình thấy là bỏ nên dù bài bị chán để không tên biên và tên biên tu chân và tên cam bị chia để phải chấm bỏ tại trong coi ní dân thường thà lúc khách sạn ban cầm tích ban thôi oi cái nắp bát sự cửa chia thôi mình thấy cái nắp bát sự cửa chia để phải chấm bỏ cứ tại ban thắp đu thì cái nắp bạc mũi từ cái nắp bạc mũi từ tha mấy buôn cái nắp bạc mỏ hỏi thì giờ về làm sao chẳng coi nấy hay là hồ đó nghe được bài bị chia được tay thì về bài chụp bán co mà cái nắp bạc thì mấy mấy buôn buôn phăng ấy dẫn tới con tay để tao ăn lúc nơi tao út luôn này ta chỉ nên được bài bị chia được tay hay nên được bài bị chia được tay cứ nên để miền sắt sợi không cam bằng cái nắp bạc chia ra con tay dễ khơi lúc con sáng quất mình ơi cái nào bạn đồng bào quất cần mình ơi mình tây đồng bào quất nam mình nhé tranh múc được có tranh em chạm bị cái nào bạn nó từ bậc cái nào bạn thay thì vì pro cái tha cả bậc cái nào bạn thay vì nó mới miền cả mới vì bị chia cắt mà đó à ai cái nào bạn bị chia chôn bệnh bạc kia vì pro so mấy ta cái nào bạn bị chia chôn mình miền đông nam nè bị chia một cái pháp bọn này như khơi tiền này là dụ bay tiền nơi bị pin là dụ bay tiền bị chia cắt tại tại dự án hai cái nắp bị chia chun bên bắc chấm ăn ở trên kinh tế cứ miền nắp khác làm để dùng như thế nắp khác chơi để dùng như thế nắp khác từ công tru chân như thế nắp khác mình tây mà chúng ta công tru chân mình tây mà chúng ta từ công tru yun như thế ai được không cái nắp bị chia chun bên bắc chấm ăn từ mình miền ca lộc lên trên kinh tế mà sân này miền ca lộc lên trên kinh tế tại vì lúc còn sáng mình say trong khi ca độ đó thì dùng tây này tì có tham bảo sao này chẳng đồ đó thì dùng tay tên là đồ đó tạm bé bị chia tập tay ta nó na để đồ đó thì dùng tay tạm bé bị chia tập tay lúc con xe đặt nom chiên xe sập năm bốn đấy lúc con xe là để đồ đó thì dùng tay tạm bé bị chia tập tay đi cứ miên để ta bé cũng biết cũng hay rap na cá đặt nom để đặt nom tạm bé cũng biết cũng hay tạm bé cũng nom cũng lương tạm tạm bé thì hiện thì dùng tạm bé bằng cái này dùng hàng đấy cứ chúc mừng na mê đường nôm đứng mình đây đi xuống ngọc mùi thay đang lại tiền thay tiền giúp chúng mày tiền đây có bà râm chỗ đây cho bà râm xì bài cho bà râm thiết bộ mê râm bà râm để chỗ đây thì đấy lúc con xe này phê bà chứ bán mà bộ chủ động chức không ai sơ tha lúc tập phê đây ạc bán hình quy trăm mơ mình trai cái nạp bạc của anh phong nó nạp cái trang anh khá nó nạp công trô anh khá hồi xùm lăng mơ tất cả nạp bạc nếu như bài bạch trang được công ta riêng con của công ta rút luôn cái gì của công ta sắp sai ở phía cung nếu bài bạch trang được tay ở phía luật thì phía bạch trang tăng phía liên cơ lọc lại ná có phía bạch trang không ai dưới sổ làm phía phía thay lợi thích bạch trang được tay này rồi chẳng lợi thích bạch trang được tay này khả năng bạch trang bạch trang được phía bạch trang chưa riêng tăng phía thế này thì cơ lòng đọc thay một tháng chưa riêng đọc thay tăng cho nó mất lại xảy ra có miền bạch trang được tay tay nước lan vì sự cung được tiếp chế tập tay tay để chọn khơi bên đường nông để đường nông tạm bỡ chế tập tay này chẳng hay ở làm là tiếp chế phù hợp là tu tiên bậc thế sẽ được liên cái nông cá sấu rong bên đường nông để đường để đường nông tạm bỡ chế tập tay từ cái nét đây khoa khoái cứ mang nó chia từ nắp bạc cái làm lại chia từ cái nắp bạc đây chúng tôi sẽ được nông tạm cô sa để dùng đã được nông tạm thể hiện để dùng ông bên để dùng đấy cứ chúng tôi được quay bằng cái khai như thế hay khai tập hay na mũi mình bên hay khai cái nắp bắp bị chăn tư rồi mình cái nắp bắp bị chia chốn này lúc con sai được pay bảy trăm và tam khi ông tam đan sự kỳ mưa ông pi chờ được kêu một lúc chúng ta tham bằng lúc con sai mình khai
ការដែលដឹកនៅទទួលអំណាចទៅទៅយកនយោបាយរំត្រីហ្នឹងពីមន្ត្រីគណៈបពប្រឆាំងនេះពីអង្គពីគណៈបពប្រឆាំងណាមួយទៅប៉ុន្តែលោកគាត់ថានៅពេលបច្ចុប្បន្នគឺគាត់ភ័យខ្លាចអំពីផ្ទៃក្នុងរបស់គណៈបពប្រជាជនរបស់គាត់ដែលកំពុងតែម្នាក់ម្នាក់ស្រីឃ្លានចង់បានអំណាចម្នាក់ម្នាក់ស្រីឃ្លានចង់ផ្លាស់ប្ដូរមេដឹកនាំដូចតែនយោបាយគណៈបពប្រឆាំងផងដែរដូច្នេះទាំងពីរខាងនេះដែលធ្វើឲ្យលោកហ៊ុនសែននៅពេលបច្ចុប្បន្ននេះអនុបត្តិហើយទេគឺលោកហ៊ុនសែនមិនមែនគម្រាមកំហែងហ្នឹងគឺខ្លាចគណៈបពប្រឆាំងទៅយកអីនយោបាយរបស់ប្រជាធិបតេយ្យគឺអីទេប៉ុន្តែលោកហ៊ុនសែនខ្លាចបំផុតគឺផ្ទៃក្នុងរបស់គាត់ឯងគាត់គម្រាមគណៈបពប្រឆាំងប៉ុន្តែការអនុវត្តផ្ទៃក្នុងរបស់គាត់គឺគាត់អនុវត្តតាមដានតាំងពីមន្ត្រីគណៈបពរបស់គាត់យើងឃើញហើយហេតុអីមកខ្ញុំមានលើកឡើងគាត់សុខចិត្តចំណាយលុយបង្កើតជាអង្គរៈអង្គរៈនេះគឺទូទាំងប្រទេសកម្ពុជានៅពេលបច្ចុប្បន្នមន្ត្រីធំធំអស់គឺប្រើអង្គរៈរបស់លោកហ៊ុនសែនទាំងបើកឡានទាំងតាមការពារទាំងនេះគឺសត្វយកអង្គរៈពីលោកហ៊ុនសែនមិនដល់ណាមិនយកអង្គរៈពីលោកហ៊ុនសែនគឺលោកហ៊ុនសែនមិនទុកចិត្តទេលោកហ៊ុនសែនមិនឲ្យទូធំបានទេដូច្នេះអង្គរៈទាំងអស់ទាំងមន្ត្រីទូទៅទាំងប្រសង់ទាំងមន្ត្រីសង់ទាំងអីគឺសត្វយកអង្គរៈរបស់លោកហ៊ុនសែនទាំងអស់មកការពារខ្លួនមកការពារផ្ទះមកការពារដីធ្លីអីនៅពេលបច្ចុប្បន្នដូច្នេះខ្ញុំគិតថាអង្គើទាំងឡាយទាំងពួងនេះគឺលោកហ៊ុនសែនមិនមែនភ័យត្រឹមតែខ្លាចគណៈបពប្រឆាំងប្រជាធិបតេយ្យខ្លាចគណៈភ័យខ្លាចប្រជាជនខ្មែរទៅបោះឆ្នោតតំណាក់ទេគឺគាត់ខ្លាចផ្ទៃក្នុងរបស់គាត់ទៅចូលរដ្ឋបហាតំណាក់ទាំងដងនេះជានៅយើងមកឃើញជាក់ស្ដែងគាត់ស្ដែងជួនកាលមួយខែស្ដែងម្ដងពីខែស្ដែងម្ដងប្រហែលខែមួយខែមុនក៏ស្ដែងថាមិនចង់តំណាក់នយោបាយរបស់ប្រទេសទៅតំណាក់ដោយស្របច្បាប់ដោយតាមរដ្ឋធម្មនុញ្ញតាមលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យក៏ស្ដែងនេះគឺគាត់ចង់បញ្ជាក់អំពីគ្រូសាស្ត្រប៉ះពាល់របស់គាត់នៅក្នុងតែក្នុងរបស់គាត់នេះមានយើងអ្នកនយោបាយខាងក្រៅខ្ញុំគិតថាយើងអ្នកនយោបាយប្រទេសខ្មែរមិនលើទេគឺយើងប្រើតែការប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយហើយនឹងអង្គការអរដែលនយោបាយសុចរិតតែតែប្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋទៅលៀនប្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋឲ្យខិតខំប្រឹងប្រែងធ្វើអង្គការល្អខិតខំប្រឹងប្រែងស្វែងរកអ្នកនយោបាយល្អស្ដាប់តាមព័ត៌មានពិតគឺមានរងគ្រោះបែបមិនមានរងស្អាតគឺប្រជាពលរដ្ឋនឹងទទួលបានដូច្នេះការស្វែងអភិវនីវយកយុទ្ធសាស្ត្រតាមបែបមនុស្សចរិយាលោកនេះខ្ញុំគិតថាវាជាកម្រិតណាតែគណៈប្រជាជនពេកណាផងដែរបាទអរគុណបាទសូមអរគុណលោកពុំបុបិតបានបកស្រាយយ៉ាងបបាយបាទសូមជូនតលោកស្ដាប់ម្ដងមិញលោកពុំបុបិតលើកឡើងថាពាក់ព័ន្ធនឹងការប្រើរលកតរលកនឹងអាចមិនមែនត្រឹមតែសម្រុតគម្រាមកំហែងរូបភាពសម្រុតគម្រាមកំហែងដល់គណៈបកប្រឆាំងទេវាអាចគម្រាមកំហែងដល់គណៈបករបស់ខ្លួនផងដែរចង់ឲ្យលោកស្ដាប់ចំណាប់អារម្មណ៍តិចពាក់ព័ន្ធនឹងរលកតរលកនឹងតើលោកកនសានប្រើអាយុទ្ធសាស្ត្ររលកតរលកនឹងមកសម័យនេះតើមានប្រសិទ្ធភាពដែរទេលោកស្រាបើតាមលោកស្ដាប់គិតមើលតើរលកអស់ហ្នឹងរលកអស់ហ្នឹងអាចមកតយកគ្រឹះរបស់គណៈបកប្រឆាំងដែលស្មោះត្រង់ជាមួយជាតិនឹងបានដែរទេហើយវាអាចបានដល់កម្រិតណាតើគណៈបកប្រឆាំងនឹងវាអាចរលាយរលត់ដោយការសម័យសម័យរបស់ហ៊ុនសែនដែរទេលោកស្រាបាទសុជិតបាទសូមអរគុណមុននឹងឆ្លើយរលកតរលកខ្ញុំសូមឆ្លើយបកក្រោយបន្តិចការដែលគឺឲ្យបែកគ្នាជាសម្លេងជាសារសម្លេងកំរៀងកំហែងជាសារសម្លេងហើយយករលកតែអណ្ដងនេះអណ្ដងតែអណ្ដងនេះឬក៏រលកតែអណ្ដងនេះគឺតាមការគិតរបស់ខ្ញុំគឺការចាក់ចេញចារកម្មរបស់ហ៊ុនសែនការចេញព័ត៌មានធ្វើជាលេចលឺនេះគឺចេតនារបស់នយោបាយរបស់ហ៊ុនសែនគឺមិនមែនការចាក់ចេញនេះគឺបញ្ចេញឲ្យដើម្បីដូចលោកប្រវេតបានលើកឡើងអញ្ចឹងគឺការបើចេញសារសម្លេងឲ្យបែកគ្នានេះគឺមិនមែនសម្រាប់គម្រាមពួកគណៈបកប្រឆាំងទេគឺជួយទៅវិញការដែលលោកហ៊ុនសែនកំពុងតែព្រួយបារម្ភអំពីក្នុងរចនាសម្ព័ន្ធគណៈបកប្រជាជនខ្លួនឯងទេដែលមាន2 3ក្រុមឯណោះក្រុមទី1គឺក្រុមស្មោះស្ម័គ្រជាមួយយួនក្រុមទី2គឺក្រុមបែកតរចិនគឺត្រកូលហ៊ុនឯងក្រុមទី3គឺក្រុមចាំគេហៅថាមានអ្នកក្នុងគណៈបកប្រជាជនក៏មានអ្នកល្អដែរគឺក្រុមចុងបានប្រតិជាតិជឿលឿននិងចុងបានប្រតិជាតិមានសន្តិភាពគ្រប់ប្រការនេះហើយតែ3ក្រុមនេះកំពុងតែចែងគ្នាចឹងចែងគ្នាលោកហ៊ុនសែនចង់មិនចង់បាត់ទីអំណាចទៅឲ្យហ៊ុនម៉ាណែតតាមគេហៅថារបៀបខុសច្បាប់តាមជាខោនេះគឺកំពុងតែជួយបារម្ភចំពោះអ្នកបែរទៅរកគេហៅថាស្មោះស្ម័គ្រជាមួយនឹងអ្នកមានគុណគឺយួនក្រុមនេះហើយគឺជាក្រុមដែលមានអាវុធកាន់ពេញដៃក
ក្រុមនេះហើយជាក្រុមអាវុធដែលមានកម្លាំងចម្បាំងគ្រប់ការបង្ខំឈាមគ្នាទៅវិញទៅមកគ្រប់ពេលគ្រប់វិនាទីហើយក្រុមនេះហើយគឺជាក្រុមដែលបានអំណាចដូចខុសតែដែរគឺអំណាចប្រយុទ្ធនិងអំណាចប្រតិបត្តិពីយួនការបើកគ្រឿងគៀវពីយួនអញ្ចឹងហើយក្រុមដែលចង់បានប្រជាតបតៃគឺក្រុមមួយដែលចង់បានប្រទេសជាតិជឿនលឿនហើយនឹងចង់អន់កូនខ្មែរមានចំណេះដឹងនិងទទួលបាននៅការរៀនសូត្រនៅការចំណេះដឹងចូលលើសិក្សានៅសាលាល្អល្អដើម្បីយកមកអភិវឌ្ឍដោយអ្វីដែលខ្ញុំបានលើកមកចឹងគឺប្រទេសជាតិជឿនលឿនលុះត្រាតែមានមនុស្សចេះដឹងលុះត្រាតែឲ្យតម្លៃទៅលើការអប់រំឬឲ្យតម្លៃទៅលើអ្នកសិក្សាឲ្យតម្លៃទៅលើអ្នកចេះដឹងនេះហើយទៅប្រទេសជាតិយើងមានការជឿនលឿនប៉ុន្តែអ្វីដែលកំពុងតែចាប់អារម្មណ៍ដែលលោកគិតថាយកអាឡោកចរណោកនេះនៅក្នុងសម័យកាលនេះសម័យកុំព្យូទ័រសម័យដែលគេហៅថាមនុស្សគឺទទួលព័ត៌មានបានគ្រប់ពេលវេលាមនុស្សទទួលបានព័ត៌មាននឹងនាយកបច្ចេកវិទ្យាថ្មីថ្មីនឹងមនុស្សទទួលបានចាប់បានចាប់ដឹងចាប់ឃើញប៉ុន្តែហ៊ុនសែនមិនបានគិតហ៊ុនសែនអ្វីដែលហ៊ុនសែនគិតយកលោកទាំងលោកគឺកាលពីចំនួន80ឆ្នាំមុន40ឆ្នាំមុនកាលពីចំនួនរបស់លោកដូចក្មេងឬកាលពី80ឆ្នាំមុន100ឆ្នាំមុនមកដល់ចំនួននេះគឺកូនខ្មែរទាំងកូនក្មេងទាំងអស់យុវជនទាំងអស់មិនបានភ្លឺដូចហ៊ុនសែនគិតនោះទេមិនបានល្ងងដូចហ៊ុនសែនគិតនោះទេហ៊ុនសែនកំពុងតែដើរទៅហៅថាយុទ្ធសម័យពោះអានេះគេហៅថាពោះដលែហើយអញ្ចឹងហ៊ុនសែនគួរតែបដូរគំនិតទៅបដូរគំនិតលែងចង់អានេះគេហៅថាយកអលោកទៅអលោកទៅអ្វីដែលយកចង់យកសកម្មជនគណៈបកឆាំងមកគេហៅថាកំចាត់គណៈបកឆាំងវាជារឿងហួសពេលទៅហើយពោះមនុស្សដែលហ៊ុនសែនតែកបានគឺមិនមែនជាមនុស្សដែលគណៈបកឆាំងទៅប្រកបទេពួកលីលើមពួកលីលើមដែលហ៊ុនសែនមានពីរជាមានពីរមានពួកលីលើមមានពួកអីគេហៅថាជនបង្កប់មានពួកចង់បានអំណាចពួកលីលើមហ្នឹងចង់បានអំណាចគាត់តែពួកជនបង្កប់ពីហ៊ុនសែនពីគណៈបកជនយកមកបង្កប់ហ៊ុនសែនបានបន្តត្រែងក្តីក្តីថាមនុស្សនៅក្នុងគណៈបកឆាំងសិតតែមនុស្សរបស់គាត់ទេសិតតែមនុស្សរបស់លោកទេគឺលោកបានយកមកបង្កប់យូរហើយហើយចឹងណាគណៈបកឆាំងក៏ចង់បានចំណេញដែរឲ្យអ្នកដែលគាត់យកមកបង្កប់នោះតែអស់ទៅអញ្ចឹងអ្នកនៅសិតតែគេហៅថាមនុស្សស្អាតមនុស្សល្អមនុស្សចង់បានលទ្ធិប្រជាតបតៃទៅប្រកបមិនមែនមនុស្សជនបង្កប់សម្រាប់បម្រើដំណើរតពូជរបស់តកូលហ៊ុនមិនមែនបម្រើយួនមិនមែនបម្រើពួកប្រជាក្រុមនេះទេអញ្ចឹងហើយអ្វីដែលយើងកំពុងតែពីការដាក់ភាសានេះគឺភាសាទៅលើប្រធានបទដែលលោកហ៊ុនសែនប្រើលោកទាំងលោកនេះវាហួសយុទ្ធសម័យគឺសម័យនេះសម័យដែលគេហៅថាសម័យជឿនលឿនសម័យកុំព្យូទ័រសម័យមនុស្សទាំងអស់មានចំណេះចេះគិតចេះគូទាំងអស់ដែលបានទៅឆាប់បានទទួលព័ត៌មានដោយសារបច្ចេកវិទ្យាថ្មីថ្មីដែលកំពុងតែកើតឡើងហើយលោកហ៊ុនសែនគិតថានៅជំនាញខ្លួនគាត់គឺអត់មានអីទេនៅជំនាញខ្លួនរបស់លោកហ៊ុនសែនហ្នឹងគឺថាបណ្ឌិតនិងអាប់ដេតហើយបណ្ឌិតនិងអាប់ដេតហ្នឹងបានមកពីណាគឺបានមកពីយួនទាំងអស់ដែលនៅជំនាញលោកហើយតើការដែលកំចាត់ខ្មែរនេះកំចាត់ខ្មែរគេហៅថាចំបាំងយកខ្មែរនៅក្នុងខ្មែរនេះគឺជាការបង្ហូរឈាមរបស់ខ្មែរនេះហើយជាចំណុចចាប់អារម្មណ៍របស់គណៈបកឆាំងមិនចង់បានការបង្ហូរឈាមតទៅទៀតដោយសារកន្លងមកខ្មែរយើងបានស្លាប់អស់ជាង3លានអ្នកទៅអញ្ចឹងហើយអ្នកដែលគណៈគេហៅថាគណៈបកជំទាស់គណៈបកឆាំងនេះគាត់ចង់បានឲ្យខ្មែរយើងបង្ហូរឈាមខ្មែររវាងខ្មែរនិងខ្មែរតទៅទៀតទេអញ្ចឹងសង្កេតដើរចេញដើម្បីឲ្យប្រជាពលរដ្ឋយើងកុំឲ្យបង្ហូរឈាមយើងត្រូវរកយុទ្ធសាស្ត្រនីតិវិធីណាដែលគេហៅថាប្រកួតប្រជែងដោយស្មារតីហើយនឹងចាញ់គឺចាញ់ដោយអស់ចិត្តឈ្នះគឺឈ្នះដោយយកអាចទទួលយកបាននេះហើយជាចំណុចមួយដែលអ្វីដែលយើងអ្នកដែលប្រចាំចង់បានហើយអ្នកទាតតាចង់បានហើយអន្តរជាតិក៏ចង់បានចឹងដែរអន្តរជាតិនៅលើពិភពលោកអង្គទូបីជាយ៉ាងណាក៏គេមិនចង់បានការបង្ហូរឈាមការគម្រាមកំហែងការសម្លុតការគម្រាមកំហែងសម្លុតនេះហើយយើងសង្កេតមើលឃើញមហាម៉ាត់កាដាហ្វីប្រទេសលីបង់ការសម្លុតការសម្ដែងការសម្លុតការគម្រាមនេះឲ្យជួយឲ្យមហាម៉ាត់កាដាហ្វីដូចស្លាប់ទៅនឹងអស់ពីតំណែងហើយលោកហ៊ុនសែនក៏គង់តែយកគំរូតាមអ្នកទាំងអស់ហ្នឹងហើយហើយលោកហ៊ុនសែនគិតថាការគ្រប់គ្រងរបស់លោកគឺលោកគេហៅថាចម្លងតាមរុស្ស៊ីតាមកូរ៉េខាងជើងអាចជោគជ័យមិនអាចទេដោយសារប្រទេសកម្ពុជានៅពេលបច្ចុប្បន្ននេះមានក្មេងៗមានយុវជនចេះដឹងច្រើនហើយក្មេងៗទាំងនោះចុះតែបានទៅសិក្សានៅសហរដ្ឋអាមេរិកឬក៏នៅប្រទេសអង់គ្លេសនៅអូហ្វឺតនៅប្រទេសផ្សេងៗដែលគេហៅថាមានវិទ្យាសាស្ត្រតៃសូម្បីតែលោកហ៊ុនម៉ាណៃនឹងក៏ទៅសិក្សានៅអាមេរិកដើម្បីលេខវិទ្យាសាស្ត្រតៃដែរហើយទៅសិក្សានៅអង់គ្លេសទៀតដើម្បីឲ្យគេមើលឃើញថាខ្លួនណៃនឹងជាអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រតៃប៉ុន្តែវិទ្យាសាស្ត្រតៃរបស់លោកគឺវិទ្យាសាស្ត្រតៃបែបគូរ៉េខាងជើងវិទ្យាសាស្ត្រតៃបែបកិនក្រុមនេះហ្នឹងឯងនៅក្នុងយុទ្ធសម័យនៅក្នុងសម័យសម្ដេចសៀវនុក៏គេហៅថាសម្ដេចជើងចឹងដែរសម្ដេចជើងខ្លួនណៃនឹងជាអ្នកនៅកណ្ដាលប៉ុន្តែ
mọt chết nhị tới sốt đai cây cá cứ sốt đai từ đó cùng đi rồi chết nâng rồi bỏ bài rồi này hay ở vậy đặt sốt đai trong bán cứ sốt đai trong và cái hay là trong cái hay là ở Hồ Chí Minh đúng à cứ bỏ vậy mỗi đai sốt đai trong bao Hồ Chí Minh đúng từ đó bỏ mình còn tại thằng dây răng thứ tam đai Hồ Chí Minh mình chiều thứ tam đai Hồ Chí Minh một khác là tới tại phương lại ban đầm bay Hồ Chí Minh một cô robot rồi con tay Hồ Chí Minh mình lưu đó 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 đôi mà để cho đợt tập này chơi thì Hồ Chí Minh sạc đã quên đâu con người ta con là con đa toán con tập này cái thằng kết sạc chuyện lý gì vẫn đam mê chiết chuyện lý gì vẫn đam mê miệt tập hùng chuyện lý gì vẫn đam mê tuyệt đầy đi hai chưa mấy đồng nam đó sạc vậy đi hai chưa mấy đồng nam đó cầm ro đồ bàn con tay mấy đồng nam không ai ắt chẳng thì cho kết cắt được đây ở vốn cho kết cắt đình sầm lấp chỉ chưa được ai đã bây giờ lại đã bây tuột bàn đã được nát rồi cùng riêng tới tay sầm lấp do còn lốc lốc một cái là lốc theo lốc thì hơi chịu chừng mới đạt cái là do cái máy cho bằng cái máy là bây một khâu chim là bây sạc máy do cái vốn mà nó có thể cái máy thao to được kiện thì nó mới chấp chút ở lục đồ răng của to cho ba xôm ở con lục sạc đạt hay xôm xoa công lục trăm cái pon đây tụt bây rồi bỏ lại na có chlip mò bằng hai nút và bọc máy bằng ông thì xôm chun từ lốc tiện lốc từ lục trăm cái pon mà đo mũi chẳng ai lục trăm cái pon được nạp ở rầm thì mới ra lốc tiện lốc lốc tiện lốc bao hôm sai nó ai miên tụt sạc tập tiếp đây thì hay hay ta hôm sai បើមិនចេញសារនេះមកតាហ៊ុនសែនខ្លាចឬក៏ហ៊ុនសែនខ្លាចចង់ឲ្យលោកធម្មពលមានមតិតិចមកសុំជិះណាស់សូមអរគុណបាទសូមគ្រប់ពុកម៉ែបងប្អូនជនរួមជាតិបាទជាពិសេសបងប្អូនលោកតែប្រុសស៊ីស្រូវហ៊ុនសែនដែលកំពុងសាកគ្រូអត់បាទនឹងហើយបាទចំពោះខ្ញុំវិញឃើញមានលោកខ្លះៗទៀតទៅមកខ្ញុំដែរឲ្យខ្ញុំទៅអីទៅកំត្រូសម្ដេចអីណាចុះទៅម៉ែវិញឲ្យមានខ្លះៗដែរដែលត្រូវធ្វើការជាមួយយើងវាយប្រហារហ៊ុនសែនអីរ
ហ៊ុនសែនបញ្ចេញសារនឹងមកអាសា3ធានេះវាមិនមានជា3ធានទេរឿងហ៊ុនសែនកាត់បញ្ចេញមកនេះវាមានវាចំណេញកាត់បានកាត់បញ្ចេញមកមានចិត្ត3ធានងាយងាយទេអញ្ចឹងកាត់បញ្ចេញមកនេះវាកាត់បញ្ចេញមកដោយធ្វើជាសារ3ធានអញ្ចឹងហើយអាសាកាត់នេះវាមានតែទី1កាត់ចង់គម្រាមផងកាត់ចង់យកចិត្តទុកដាក់នេះដែលគឺតែកាត់ដូចកាត់និយាយអញ្ចឹងយ៉ាងណាអូទាញបានកំតិចអីទៅហើយតែពេលអូទាញបានហើយអោយអ្នកមូលដ្ឋានអីមើលការខុសត្រូវតាមមូលដ្ឋានអ្នកខេត្តណាអូទាញបានត្រូវមើលការខុសត្រូវមើលយកចិត្តទុកដាក់អីចេះទៅហើយខ្ញុំឃើញកន្លងមកអ្នកដែលអូទាញបានរាប់សិបឆ្នាំមកហើយខ្ញុំឃើញមកតែអ្នកអូដែលហ៊ុនសែនក៏រៀមបានតែថាទិញបានមិនថាសន្លត់គ្នាតែទៅຕ້ອງបង្ខំចិត្តអីនឹងគឺហ៊ុនសែនយកទៅទុកលាភអញ្ចឹងមិនដែលបានមិនដែលឃើញយកចិត្តទុកដាក់អីណាធម្មតាពេលមុនដំបូងគេយកចិត្តទុកដាក់នេះអាពេលគេត្រូវការគេយកចិត្តទុកដាក់គេលើកតកើនោះលើកដល់កពស់ចឹងអ្នកចាស់ទៀតតែការពិតទៅលើកលើកឲ្យតាអ្នកដែលទៅនឹងលងទេអ្នកថាបានដើរជាមួយនេះតែបានថាអស់តម្លៃហើយគេរុញទុកគៀនចឹងគ្មានឲ្យធ្វើអីទេអញ្ចឹងហើយបងប្អូនគួរតែភ័យលើកឲ្យខ្នាតខ្នាតកូនចៅហ៊ុនសែនដូចឃើញកូនចៅហ៊ុនសែនទៅដូចកាក់មុខហើយដូចមហាសាច់ហ្នឹងសិតតែវាយមហាណាប់ប្រឆាំងព្រួយជុះហ្នឹងគាំទ្រហ៊ុនសែនរាប់សិបឆ្នាំមកហើយឥឡូវនេះឃើញបញ្ចេញសារមកលេងត្រូវការសង្គមមួយនេះកើតជាតិក្រោយក៏មួយកើតក្នុងសង្គមមួយនេះខ្ញុំឃើញមហាសាច់ប្រហោះប្រហែលថ្ងៃដូចថាគាត់ឆ្អែតទៅនៅក្នុងគណៈបកប្រជាជនគាត់ឆ្អែតឆោជាមួយហ៊ុនសែនដល់ពេលគាត់បញ្ចេញប្រហោះផ្សាយអញ្ចឹងយើងដឹងហើយអញ្ចឹងបានថាបងប្អូនដែលរួមប្រយុទ្ធរួមសមរភូមិជាមួយគណៈបកប្រឆាំងទាំងអស់គ្នាសូមកម្ពុជាត្រេកត្រអាលជាមួយអាការហ៊ុនសែនកំពុងស្បះស្រូវអុយស៊ីបន្តិចបន្តួចហ្នឹងកម្ពុជាទិនត្រេកអបងប្អូនត្រូវតែសម្លឹងមើលដល់សម្លឹងមើលឲ្យឆ្ងាយតែអ្នកដែលគ្រប់គ្រងគណៈបកប្រជាជនកន្លងមកអ្នកខ្លះតែអស់សកម្មភាពតែខ្ញុំលេចគេលេចត្រូវការគេរឹងទុកគេអញ្ចឹងដូចតែគ្នានេះអ្នកដែលមិនអាចអូសទាញគណៈបកប្រឆាំងបានមិនអាចធ្វើអីដែលឲ្យចំណេញគេបានគឺគេផាត់ចូលហើយគេទុកចូលគេមិនមកយកយើងអ្នកថ្មីឯណាយើងពីមុនជេរគេហើយវាយប្រហារគេគ្រប់បែបយ៉ាងហើយគេមិនទៅផ្លើទេគេមិនទៅយកយើងទៅជួសហ៊ុនចៅបង្កើតឈាមគេដែលគេតស៊ូជាមួយគ្នាកំ plaign ប្រទេសជាតិជាមួយគ្នាគេស្លាប់លោះជាមួយគ្នាពីដើមមកគេក៏បោះបង់ហ៊ុនចៅវាចូលទេគេមកយកយើងអ្នកថ្មីថ្មីដែលត្រូវវាយប្រហារគេមិនទៅស្រឡាញ់ឲ្យស្មោះដូចហ៊ុនចៅគេដែលត្រូវតស៊ូពីដើមមកអញ្ចឹងបានថាបងប្អូនយើងគួរតែចេះគិតតិចបាទក្មួយចាញ់បោកហ៊ុនសែនព្រោះហ៊ុនសែននេះជាមេបោក
không mà dương có một cái chạy bộ con sen và to tiền bạn là chụp nhau mình trong vô ai nhà ta đưa một ô tiền nhà nào còn mang tàu đây trong bữa ăn tàu bằng cụm bằng đéo mình mang ô tiền trong tiền nhưng mà khi tập chat mà lấy xua sọc tục xua trong xua là ngày tàu ấy là tàu sọc mai bình tàu ấy là chui thơ ca thì mui sẩm bạch ấy là nhân tham mình bạch đấy nhân tham bảo ban tàu xua lấy tàu tay cho thơ ca tay cho trong bọn miền tàu ca thì mui sẩm bạch mang đấy lúc tham một phong áp trăm tàu thơ ti bắc sa sẩm bạch đấy nhưng trong các tàu sẩm bạch bình thang nhưng mà miền sẩm bạch thì thơ ti bắc sa sẩm bạch nhưng sọc chết nâu chẳng ai nhờ sọc chết thơ là lúc prey cho nâu không prey không đọc ai về tình đi cho nên sọc chết nâu sẵn cho ăn miên tổ thơ ai thơ hoang thơ ni ai dù bùi hôn sen đây nó không trông ngay thế nhưng sọc chết thơ chỉ là lúc tui tác nó không prey này luôn đôi sẽ rây miên ca chi chân kiếp dùng con miên ca phải chi ôi thơ đi thơ luôn ói đơ quay đi anh vay bom ôn sạch chim đi anh nhưng mà tao lại khan nhưng ngay luôn tại dân tao ấy hôn sen rồi nè tại tao mình bên là hôn sen tinh tao ấy vô tao ấy tao đâu xem bán thế ôi mà quay đi anh này chẳng bạn tha chụp buộc nhau với bà ôn sen trong vô ạt ra tưa vô lui một chia nhà nay khi mình tàu đánh than bạn sống chặt luôn lâu tụi bay về là hết là hai một bạn tay bên tay khi nhom ăn miên anh nhà nào phải chia khi nhom chẳng bạch co khi nhom oi tàu bay và hai khi e nhom oi tàu thơ ba bom phun để thơ co du chỉ mui kia chiêm chua mẹ được kia cho mình tàu tết lúc ta tàu chỉ mui kế cứ kế phải chia những thứ để cho mày phun phun chẳng sống bay tao mẹ ôn anh có hiền máy đó nên kế vô nhà nay hiền máy mẹ ôn luôn anh bom phun luôn anh nên kế vô từ thơ thông mày nè mình che đăng ấy oi từ che quay che thơ tam kế anh đứng cái đi hơi cái tao cái anh chẳng mình tha dân miền mê đi bóng ôn là nè to su với giúp cho vui kia cái lòng máu cua tại chạy cái chân ná có mỗi tranh bóc cô muốn tiết hun sen mình cái thơ đầm bay chiết xa hiên cái thơ đầm bay tại ẩm mai cho bọc cái pro cái tranh của cái sáp luôn từng bay từng niên đây hun sen xong anh cũng thay cất luôn nó bay chết nó cũng thay cất căn ẩm mai xong anh bay chết anh mình bay chết tê thì chia một chê pin một tê ấy để cái thơ ba đi xong anh lượng con đây thì đi anh cũng bên hun sen trong thơ của mà tiết là cái chia một thơ luôn khi này lương đâu ấy cái chết tương tranh này nó trong hun yun và tóc đen bị con bộ chia và đất kia thơ xe thơ chả ca chú tay kia cho chú bà chả ca nghe cho đây kia chết của một phong chất ai hay ấy nụ rập rồi cho xa cái tức này kinh na bình này nhưng mà tam đàn phô là miên thơ bóng bộ của họ một nhóm chữ chặt nào ở trong tập phán chiếc cho mùi hôn sen mấy cả thơ bạc mẹ chiếc mẹ tôi kia cho mùi hôn sen mấy giống sau kết nâu lên là ham chạy sao mình tụi bay mình mang chuối ấy gất con mình tàu chuối hôn sen tàu chỉ chân gất thêm tiết đấy chẳng trong giống bạch ngang chất tham bên tàu cho luôn cho mùi là bọn mình chỉ đại khán bọn bộ mình bạch mà chạy xua sọc cục nhóm ô tiên trong tế khi nhóm bạn mình tàu ca chẳng hợp luôn trong mà ôi ta chỉ biết khi nhóm nông miết ôi ta khu vực ai nhóm mình tên xuân tên lặng tên đăng ấy cứ khi nhóm đại nga chất nâu tại bạch ngang cho mùi hôn sen thì đại khán đã nâng xong miết và nâng xong bằng xong cùng bà ở con lúc tham một phòng lúc tham một phòng màn bạch ngang chất đại thả bởi khu vực ba con nâu lõ cứ đại khán còn mình tầm lúc luôn nói cái nạp bạc thì chôn mình thôi chứ là lúc đấy cứ kìa ai tiện tiền mà này còn đây thì không ta lúc tham một phòng mình bằng khóc chất thật khán xuống บาดเอาพวกมาบ่าวๆนะไปมาเตะกันใหญ่เล่นมือลูกทําพรในภาษาจีมิตรรวมประยุทธ์ជាមួយគ្នាយ៉ាងស្វាត្វាញហើយយើងស្គាល់ចិត្តគ្នាស្គាល់ចរិតគ្នាច្បាស់បាទມັນខុសទេអ្វីដែលលោកធម្មពលបានលើកឡើងគឺមនុស្សដែលគណៈបកប្រជាជនអាចទាញបានមានវាសនា២ខុសគ្នាអ្នកទី១អ្នកដែលគេតាក់ទាញបានហើយ ប្រើមកឲ្យអូទាញអ្នកមូលដ្ឋានធម្មតាហ្នឹងពេលដែលចិត្តយុទ្ធនាការឃោសនារបស់ឆ្នោតគេព្យាយាមលើកឲ្យខ្ពស់ឲ្យដើម្បីឲ្យមានប្រជាប្រិយដើម្បីឲ្យអ្នកមូលដ្ឋានហ្នឹងមើលឃើញថាក្រាន់បើមើលឃើញថាអស្ចារហ្នឹងទៅលួងលក់ទៅតាមអ្វីជាការអូទាញហើយគេអាចប្រើលុយកាក់អីតិចតួចឲ្យឃើញជាសម្បើមណាស់អញ្ចឹងណាដើម្បីឲ្យពុកម៉ែបងប្អូនហ្នឹងខ្លាយទៅជារលោកណាចូលធ្នាក់របស់គេហើយដល់ពេលចប់ ការឃោសនាអីគឺគេទុកនៅគេអញ្ចឹងយើងឃើញមិនមែនត្រឹមតែអ្នកមូលដ្ឋានទុយទុយទេបងប្អូនសំបីតាថ្នាក់ដល់តំណាងឬថ្នាក់ដល់អីក៏គេទុកគេអញ្ចឹងដែរពេលដែលគេប្រើលេងកាតអាហ្នឹងត្រឹមមកអ្នកដែលគេឲ្យមកអូទាញសកម្មជនរបស់គណៈបកឆាំងតាមមូលដ្ឋានទុយតែប៉ុន្តែបើអ្នកដែលគេទិញក្បាលបានហើយគេឲ្យចូលរួមជាមួយនឹងយុទ្ធសាស្ត្រដល់សុខស្រាលរបស់គេពាក់ព័ន្ធនឹងការធ្វើទុកបុកម្នេញពាក់ព័ន្ធនឹងការវៃធ្វ
lại từ chia chọn co sầm rạp luôn ấy có tha bàn anh nó cứ chỉ đứng quất nó nong có thể cam chia đây là bóp luôn sáng cầm tung tay nó vọt chia phần trăm bạn chứng xong ơi bọc mai bóng ôn dương đài cột bàn luôn luôn tao nâng ở quay đại kỳ cầm tung tay chơi riêng bóng p tam được dạng đồng nai tu để ti lời cạn ấy thôi ơi khó bật chan tiện đang bọc luôn nâng xong bởi dạng bởi dạng khoảng lý chứ bóng non là o nó bọc ở khlem một lai đấy bọc khlem một lai ở trong khơi bóng ôn khmai na mà nhẹ sẵn lạc
đời xa tranh bọc chuẩn bọc chi đấy bàn chân sông ở dương à bây giờ bây giờ à thằng ở kia hay bờ là ở cứ nô sang ai bị hôn sai nô sang ai bị cái nạp bạc gì chuẩn cứ là mình đang đang bay bật chi chi bàn chân sông chuẩn tàu ở lục phồn bù bê mà đòn dương à sông nghĩa tranh bị bật thiên là bọt dương mình tích bạn ở lục phồn bù bê à trong ở lục phồn bù bê à mưa tàu ở cái nạp bạc và chăng thằng ở đây nô không bật cam bật chi ta cái nạp bạc và chăng người na đây dương ai chưa chập ban dương ai tụt chập ban chỉ cái đây ở sầm khâm mà bỏ họ về chưa bỏ rồi hay ta cái nạp bạc và chăng người na ai miên sạc cái đan được vừa đây tôi đừng đâm asana bị cái nạp bạc về chưa chuẩn ban trang tụi ở cả thằng quan dương sầm lực của thì họ hay khi ông lực của thì họ này cứ mình men trong mình này tha dạng mai tết cứ còn tận lực của thì họ bằng ôn bạn đừng hay dương khơi cái nạp bạc và chăng đâu khang không tận tết đại dương cua chập à rầm nút cứ miên cái nạp bạc lương tiền hay miền cái nạp bạc cầm làm chiết hay thay thay ní hay dương khơi miền sạc cam ở chuôn ở vô bài cái nạp đất non ở vô bài bọc cái nạp bạc sống cua chiết là thua cái đam miền chuột bọc sống lên nắng có ban tới vùng cát cái nạp bạc ở vô bài thay mới lại khi ông dây đào tăng cái này cũng mai bằng bút bài thì có lại khi cứ cái nạp bạc dụ với chuôn chủng non thay đã đất non đòi lục mi sơn văn ra chẳng ta ở viên cái nạp bạc tầng bay nữa ta cái nạp bạc nát để ai miền ất thì vô tầng đau vô asana à pi cái nắp bạn chỉ chuẩn bàn tròn hay cái nắp bạn á đây là thà từ tại zone mình ai vô asana bàn bạn hay môn năng chuẩn tàu lục ông đu bếp có xong lực làm đấy pi mình sao mình đi rồi có pi mình sao mình ấy không phải bài đấy cứ khi ông bàn đặt ca like video rồi bỏ cái nắp bạn cầm đang chiết vừa qua tạ cam hay khơi nhỏ và thiên đây ti bỏ cái nắp bạn cầm đang chiết lục chim đi nâng bàn miền bờ xa trong lúc mới phim chào vào đó mà chào vào đó pi chậm lại thì mới lục chim đi bàn để đà alo cái nắp bạn cầm nát bàn còn lực lang đã ở lâu nè sai hai chiếc ban rút trâu sọc hỏi nè chắc là nè đâu không sọc nữa ta nè ai vậy nè xong ơi kịch thì cha này ấy còn trong nhà xa tàu ở bọn lục quân sai nữa người ta nè sai hai chiếc rút trâu sọc hỏi ấy cho là nè đâu không sọc nè ai vậy và trên xong rồi kịch ai mới tiết còn lực lang thà nè vô bãi thì sọc tận đằng ngoài hơi ấy khi đằng thà ai miền tây nhà và chôm đằng tây nhà ấy hơi chắc cầm lang là bọn phụ quân ngày nữa cứ quân mình rút trâu sọc hỏi còn dây bị chết chắc còn thà có rút trâu sọc hỏi quận đường non kia đào trôn cục nè ấy quận dễ sai ba chẳng chân à xong chun tới lúc bố mẹ ở chạp ở đâm thấy mới thấy ở trong ở bị phe đồ mặt mũi mũi mới ta cái nặng bạn nãy mình bị chia phơi ai từng đâm vô ác nặng vì là cái nặng bạn chun bán ở trên của con có bằng chứng mà ở con bằng thằng một lại nè sau đó chúng đua dừng chơi chơi để được lưu không sai được không sai nữa trên là cái gì bọn quân chưa đồng chiết tại tại tạm đán của miền giang ngày mai của miền sẽ tập cách nghe phụ nữ sinh cung này cứ tầm khăn là bốn và xong bây giờ là mang khoác vai ở cái tất tập hiệp tu tư để con chỉ vứt này cao này rồi bây giờ một cái như thế cứ dương thì ba con cao rồi thì cũng nghe vì phụ sinh cung này cứ tầm bây giờ chúng tôi cũng sẽ cầm ra mai dương lên ở công ty của nó cũng dương gặp lại tuần sinh cung mà này thà nhận được một cái tuần sinh cung này cái tục lên như thế không cùng mọi đây là khai hà tôi bảo làm thầy prui khai thân luôn khai tôn được prapa lục phong bút bết chui lư cả ơi một khát một tỉnh mà và đặt tàu biển phớt phớt và bảo xong chuyện đi đi cho ai bảo ba chứ này mình cũng gọi là ba tri cá nhưng mà chính là khi ông đặt khi ông gặp hà không niêm dương chỉ du bị chôn tiền bờ sông tiền bờ chưa bờ đó tu tới cái cua tại tam đan của đồng miền này bán chứ mà chứ bây giờ được giờ này về ba trăm bán khi ông cửa tham mình bị bạc còn cả tam đan thế được xa miền bằng đai sử cung chỉ cho nên đôi giờ còn bằng đai sử cung bằng cái nắp bạc chẳng cho nên là những cái ba trăm bán sơ ta vay lúc tu tu bằng cái nắp bạc chỉ chun bay buôn pram sơ ta đua là ngày sơ ta bên pinas nắp tu tu bằng cái nắp bạc chỉ chun đôi giờ CTN bảy yuan này được phê ba trăm bốn không sọc sư tham minh bình đa tam đà còn đấy nhưng tôi online được bao cái nắp bạc phải trang được phê ba trăm bốn cứ phong phê này dùng này phải chơi pro cái pro tam đà ở đây bạn phải chơi pro cái pro tam đà được sai nhưng ở kia nhưng cái pro này lướt lái ngầm pi tôi tập phim được không sọc hay cái chút phải trang ngầm pi tôi tập phim được càng sọc còn lại bị pro nên mà chuẩn đoán ai này bạn này phê ba trăm bốn được càng sọc đây càng sọc được nơi Canada được nơi Mali được nơi Australia này hôm nay được khi ông Nasri là tổng bang Europe đấy cái dương xuống bảy trăm hàng cái tất cả phía đây chỉ vấn đề cao rồi đó là bao nhiêu chuyện ở đâu là bao nhiêu chuyện Canada là bao nhiêu chuyện Malaysia đấy cái kia nó đẹp mạnh kia nó tụng nêu cái chuyện của nó kia nó tụng nêu này
mê đừng nói mà cái khách bộ đất kia coi khách bộ đất kia làm bay khách bộ đất kia cắt tóc cứ kia tam đàn thua chỉ vứt như dương tư từ một đơn đơn ban bằng ngay pi ngay mà chăn pi chăn tây dương tôi ban tôi chỉ dương luôn nơi rộng chăn được một tay kia chẳng vậy nên mong muốn cho đồng chí từ sáng mai mới tới thà nên pi ba trăm bon đấy cứ khơi mà dễ trong coi đấy cái nào phải chăng và cái chơi một bốn miền tam pi cái nào phải thương tiền coi pi đồng đây cái nào phải sự cơ chiết cứ cái nào phải thương tiền đây là phải cần mừng kỳ nhận phải tranh mong mừng kế ấy khởi tha con mà prao nước ban cái ấy mai chết không tu trang bờ tây campuchia nữa tầm đó hay tăng lúc con sáng coi pi đồng liên cái nắp sạc chết lúc con sáng cái tháp hai chia con phải trắng rồi con trò sọc ao nuôn hơi ao nạc khăn ao nạc hiên ấp miên pi đại hiên phơi cho là na to su bờ to tê tê cái nắp pi cái nắp sạc chết nó cứ rất mật nắp sạc chết không về đây cái nắp đầu tiên cái mong muốn cái với ba mươi phần số tuần tuần chết ba phong bằng này sao là cái nó bị lươn mình tên một mà break này đấy cứ thôi luôn còn mắc bằng asam lại con bơ sa không tu tiên bơ tây campuchia thì cho nên hồi đó nên phải ba trăm bon đấy con bơ sa khai mà chừng luôn con bơ sa sọc mà chừng luôn nó cơ bản đua cái cho nên đây bơ sa để về bơ cho thuê thuê đấy còn đấy hiện khởi bơ tây cái nó cứ chia sẻ này và đấy chỉ có cái nắp phải chăng một con trường chia chỉ có trong khi ông gặp hà để về ba trăm bon đấy cứ bằng ôn mơ tư thà ta không chỉ đâu gặp phải chăng ta mới gặp phải chăng nó để anh được thôi chừng kỳ để từ ba trăm bon đấy bởi chỉ buộc không không mà thà và buôn cho đồng chiết công tro gặp phải cầm lăng chiết cầm phong từ miền đất phố hai đại ban miền đất phố để ra gặp phải bậc thầm ấy an sáng hay mê đường nông sẽ từ mê đường nông để tranh phí ông ca sẽ cùng sự vật mình mê chỉ mê đường nông để tranh phí để du bài để bảo buôn cho đồng chiết cùng mê đường nông đấy đã đường nông tam bị buôn có thuật thôi chia thiên xã chi thôi chia một thiên ông ca ấy đến tới hay có sót tới chia nè anh yêu bài tam đại bạch chia tập tài với mấy ba tập tam bạch thoát nè anh yêu bài bạch chia tập tài chúng nó muốn cứ biết tại cái nào bạn không ăn chia đến thế bỏ bỏ chồng chia để chia thêm cái tham và xong rồi bỏ bỏ chồng chia tao nông kia đang dùng với chồng tao bỏ xong nông kia tam lá bớt cái rồi chia chưa luôn chúng mình đang cái nào bạn không ăn chia thêm cái tham miền đất cao là Pevely đã xong rung không cả bao nhiêu nơi chín năm people mà pay pay vùng tây bao nhiêu không được cần rồi giờ people mà pay vùng tây lớn ai được bao nhiêu không được cần sao phải nói tiếp cứ bỏ bộ cho đồng chí cua đây nó phải cho rung hay là tạm đàn pi pa chạm bon để tới thôi chia nên dùng bài tạm đây phải chia tập tay giang sạc cam là không sử dụng cam để chia gì công khai cả liên quân công khai cả vùng miền công khai cả nước ngoài bao nhiêu công sản nước công sản cùng liên cùng hay sơ tham mà chỉ có được bắt hai bậc con mình bị hai bây giờ có điện lúc hai bây giờ mà sơ mà con mình ban nước cà phê cái cái bị cũng hay cho chặt là nên vay là nên tế cứ có điện lúc bỏ là hai tí vì vừa lúc còn sang nhiên không ca sinh lập lúc nhiên không ca thứ ba bị chịu bỏ được máy nhiên không ca cùng riêng cũng hay nhận như ba bị chăng nên như ba bị chăng thì phải chấp nhận của phong trào quân từ này kia mới chỉ luôn thông của phong trào quân từ này kia nên như ba cái nào ba bị chăng mới chỉ luôn tiếp của phong rất chân rất phi luôn tất cả và tây niên niên là cái bài hàng hai đường nét nội bài và trang mai chúng luôn tiếp cận phong tài sống nóng là không có thể cam chia được bài tam đan cầm mơ làm vì bất cả nội bài các loại tài sản đã ai cho luôn thôi nội bài mà hai đường miên nét nội bài dân sắc cam của phong tài ăn được mắt nên thôi dân sắc cam thì phải phải cho bọn thì bọn quân trường chiến khởi hơi các bạn na na thêm mình chấp vào tiếp còn này số một quân trường chiến chấp vào thì mùi nâng các bạn cầm mang chiết ai nâng Vishna o ai chui ơi bây giờ một đồng bào bộ trưởng chiến rồi phát âm pi âm dương tốt rồi cả đồng đội Italy cả thượng mạng bây giờ bộ đội cả chúng tôi cứ như một phương tư phục vụ DP phát triển bằng và dương miền cái nào bạn miền nào là vô bài thay miền nào là vô bài để đăng đăng tham gia bây giờ tập tay mà đăng đăng tập tiếp không còn ha ông phơi tương lai là cô đơn được bắt bóng tập tiếp cam chia hay tập tiếp cam chia là số bài thứ chấm ra coi pi mà phải cả coi pi mà để đăng đăng tham phá vua là dùng đăng đăng tham cô sang là dùng bao nhiêu sáng cứ mà bộ trưởng chiết công tro cái nắp thường tí à cái nắp cái năng chiết hay cái nắp dù bị chôn cái nắp chúng nó thay cái nắp ấy nên cứ dương mình cố chấp bảo làm tràn về thế được sao đây cái nắp đó nó khi dương mình ai chơi sừng không dương mình ai được bằng tục thay còn ai chui dương bán đi về phải cho bọn đấy người ta nào có được chứ đấy miền cái nắp cái năng chiết mũi cốt để dương ai chú luôn không làm cái công việc gì được vậy tin tí ở trên phải cao luôn sao này cho trên biển này ហើយតែផ្លាស់ប្ដូរនេះពេលខាងមុខដល់ផ្លៃប្រសិនបើយើងដល់គ្នាយើងចូលរួមយ៉ាងសកម្មជាមួយគ្នាយើងនឹងនាំសេចក្តីសុខរួមគ្នាហើយយើងនឹងចូលរួមសាមគ្គីគ្នាមិនត្រឹមសាមគ្គីតែមួយទេគឺយើងចូលរួមយ៉ាងសកម្ម
អ្នកនៅក្នុងស្រុកហ៊ានធ្វើសកម្មភាពយើងគ្រប់គ្រងអ្នកនៅក្រៅស្រុកយើងហ៊ាននិយាយរិះគន់ទង្វើទាំងឡាយទាំងពួងណាដែលជួនប្រកាសកំពុងតែអនុវត្តកំពុងតែធ្វើដោយក្រុមគ្រួសារលោកហ៊ុនសែននៅពេលបច្ចុប្បន្នគេចែកគ្នាមកក្រុមគេចែកគ្នាទៅជួយដូចគ្រានមកក្រុមគេចែកគ្នាទៅជំរិតប្រជាពលរដ្ឋតាមបណ្ដាផ្សារតាមបណ្ដាហាងអីយើងទៅមកក្រុមគេជំរិតប្រជាពលរដ្ឋយកដីយកធ្លីពីប្រជាពលរដ្ឋទៅមកក្រុមទៀតគេនាំអីវ៉ាន់កិច្ចពន្ធនាំអីវ៉ាន់ដែលបរិបូរណ៍ដូចគេមានមកអស់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងប្រើប្រាស់តាមបែបប្រព្រឹត្តពុកលួយហើយមកក្រុមទៀតគឺរដ្ឋបាលប្រជាពលរដ្ឋហ្នឹងយោលុយយកការពីប្រជាពលរដ្ឋតាមមូលដ្ឋានគ្រប់សកម្មនានាដូចនៅពេលបច្ចុប្បន្នអីហ្នឹងទៅគឺតែអស់នេះខ្ញុំគិតថាថ្ងៃខាងមុខនឹងបាត់បង់ថ្ងៃខាងមុខនឹងសັບសូនបើតារាណាយើងគ្រប់ទូគណបកកម្លាំងជាតិយើងទៅចូលរួមមកឆ្នោតគ្រប់ទូគណបកកម្លាំងជាតិគឺគណបកកម្លាំងជាតិមានវាសនាជួយបងប្អូនខ្មែរជាប្រជាពលរដ្ឋមានសេចក្តីថាធូរដូចខ្ញុំបានដូចបងប្អូននៅកំពុងលើកនៅនិយាយនៅក្នុងបណ្ដាញសង្គមនេះនៅក្នុងនៅអីនេះសម្បត្តិនៅក្រៅប្រទេសនេះគឺមានសិទ្ធិសេរីភាពដូចគ្នាអញ្ចឹងបាទអរគុណបាទសូមអរគុណលោកប៉ុនលោកបេតបាទសូមជូនទៅលោកស្ដាប់ម្ដងលោកស្ដាប់មានអីជាចំក្រោយបាទសូមជិះថែមថយបាទសូមបាក់សំឡេងបាទសូមអរគុណអ្វីដែលលោកប៉ុនលោកបេតបានលើកឡើងចំក្រោយនេះគឺត្រូវណាស់គឺយើងគួរតែព្រមព្រោះនឹងមើលឃើញគណៈបកណាដែលមានគេហៅថាលេខធ្លោភាពលេខធ្លោនៅផ្នែកសង្គមមនុស្សនិងផ្នែកការដែលគេហៅថាអ្នកដឹកនាំអញ្ចឹងនៅក្នុងកម្លាំងជាតិគឺការចេញពីគណៈបកសង្គ្រោះជាតិគឺគណៈបកមានន័យថាការកាត់ឈីតើតើការដែលកើតចេញពីសាច់ខ្លួនឯងគឺពិតជាល្អប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងគួរចាប់អារម្មណ៍ហើយអ្វីបានយើងមានគេថាបដោតទៅលើគណៈបកឆន្ទៈឬគណៈបកយុវជនថ្មីស្អីនោះមានន័យថាគណៈបកឆន្ទៈមកក្បត់យើងផ្សារហើយមនុស្សក្បត់នៅតែក្បត់មនុស្សឆ្កែក៏ទុយគ្នានៅតែទុយគ្នាមិនងាយលាបានអញ្ចឹងគេនឹងអាចក្បត់នឹងចាក់ចែងពីយើងម្ដងទៀតនៅពេលដែលយើងគេទទួលបាននៅវិស័យអំណាចគ្រប់ដៃដោយគណៈបកគឺទៀតអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងប្រគល់ដៅអាជ្ញាធរទៅឲ្យគេកាន់គេបានទទួលបានដៅអាជ្ញាធរទាំងហើយគឺគេគេថាគេមានអំណាចគ្រប់គ្រាន់ក្នុងការដើរខ្លួនឯងមិនបាច់ស្ដាប់ថាដឹកនាំអំណាចម្នាក់ឯងអានេះគឺចំណុចមួយសំខាន់ហើយអ្វីដែលយើងកំពុងតែសង្កេតមើលឃើញថាតើតកូលហ៊ុនគេចែកគ្នាដោយលោកគ្រូបេតលើកឡើងមិននេះខ្ញុំបាច់យកទីទេយើងនេះគឺចំណុចមួយល្អណាស់ក្នុងគណៈបកប្រឆាំងយើងក៏ត្រូវតែគ្នាឲ្យបានច្រើនជាងនេះដើម្បីកុំឲ្យហ៊ុនសែនងាយស្រួលកំតិចដូចគណៈបកសង្គមជាតិតទៅទៀតកំតិចមួយនៅមួយកំតិចមួយយើងអាចទៅមួយអញ្ចឹងមានគ្នាច្រើនជាងទៅប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងត្រូវការសង្គមជាតិយើងត្រូវមករួមផ្ដុំជាកម្លាំងមួយដល់កម្លាំងដល់ខ្លាំងមួយជំរុញជលកដែលសម្រាប់គេហៅថាកម្លាំងនឹងជាជលកមួយសម្រាប់ដណ្ដើមប្រកាសផ្លាស់ប្ដូរនឹងការគេហៅថាការសង្គ្រោះប្រទេសជាតិយើងឲ្យបានចាប់រហ័សនេះហើយគឺដើម្បីឈ្នះបងប្អូនមិនមែនអ្វីដែលយើងចេះតែបង្កើតនឹកឃើញឲ្យតែគេឲ្យលុយមានគណៈបកខ្លះគណៈបកយកលុយពីគណៈបកជននឹងហើយតែបង្កើតគណៈបកនោះហើយពឹងលើខ្លួនឯងមានលុយមកពីណាអញ្ចឹងហើយអត់ធ្វើអីសោះមិនស្រាប់តែមានលុយបើគណៈបកអញ្ចឹងមានតែហ៊ុនសែននេះឲ្យលុយពីក្រមអញ្ចឹងទៅពីហុចពីក្រមចង់គេទៅយកទៅបង្កើតគណៈបកដើម្បីបំបែកសម្ដែងអ្នកវិជ្ជាតបតៃអញ្ចឹងទោះបីគណៈបកនោះបង្កើតច្រើនក៏ដោយយើងត្រូវគេហៅថាពិចារណាយើងត្រូវពិភាក្សាតើគណៈបកណាដែលអាចជួយយើងបានហើយគណៈបកណាដែលហ៊ានប្រឆាំងនឹងលោកហ៊ុនសែនហ៊ានធ្វើបាតកម្មហ៊ានទាមទារឲ្យធ្វើបាតកម្មទាមទារសិទ្ធិប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរឲ្យមានសិទ្ធិនឹងឲ្យមានសិទ្ធិការបង្កើតនិងមានសិទ្ធិរស់រានមានជីវិតនិងមានសិទ្ធិក្នុងការធ្វើនយោបាយនេះហើយជាកម្លាំងមួយដែលធ្វើឲ្យយើងទទួលបាននៅគេហៅថាកម្លាំងថ្មីថ្មីដើម្បីយុទ្ធសាស្ត្រថ្មីថ្មីដើម្បីផ្លាស់ប្ដូរនឹងរំច្រាននៃក្រមព្រះការចេញពីប្រទេសខ្មែរហើយអ្វីដែលសំខាន់នោះគឺយើងត្រូវតែធ្វើយ៉ាងណាឲ្យ